Dah, iyo dah. Lagi dah. Iyo, lagi dah. Kau bawa deh di ateh. Dia caliak urang. Eh, baiko. Alah, sadonyo buek bawah deh, sadonyo pasang se di bawah deh, baiko. Ah, deh, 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 iyolah, iyolah. Longkang, eh. Honda tu, ah. Siko se lu, siko se lu. Siko se lu, pura-pura apo se, Wak. Nyo apo tu, mah? Ah, di situ tu nyo ado apo, apo nah? Apo? Mano lalu, kan? Masuak se, masuak. Ya, ya. Situ. Indak jalan lah. Mano jalan di situ? Coliak urang jadi. Situ masuak, nah, situ masuak, ah. Tu ambiak oto, ambiak oto tu, ah. Wih, lalai. Kau coliak urang. Eh, panciak, eh. Cuy, coliak urang. Panciak. Korek, ah! Korek! Korek! Panciak! Tu lah ka baru tu, ah, korek, ah! Hah? Indak ado urang, turun se ka baru tu lu. Iyo, pai. Indak. Oh, deh, kanai tolong lah, teh panciak copek lah. Apo nak, Pak? Tak obet dah, neh. Borek, ah. Jalan, nah. Tadi, ah. Eh, batu. Apo nak, eh? Otak. Mati, ah. Eh, dah. Eh, nak iyo nan kecek si Bobot tadi, eh. Capek nak urang ko, eh. Salah den, eh. Oh, bapak-bapak ni di lorong, di ko nah. Eh, eh. Nah, apo caro ni? Kayo den, moto se kodang ah. Diam. Aduh. Mano lah tukang ojek ni, eh? Biaso rami di siko tukang ojek mah. Duda-duda biaso di siko mah, dia lah konek gaya-gaya ko. Ado je nan katuju jo den beko, ah. Rancak-rancak den, ah. Ado tukang ojek biaso rami di siko. Eh, dek musim ujan ari ka ah, nah. Wah, iyo, tangah aia lah, lah dore lah, lah godang lah. Lubuak Larangan, Jorong Kelasi, Nagori Piang. Iyo, nangih siko ado nak ah. Iyo, urang manangih, pasti urang godang kan, eh. Iyo, cakap. Ado urang manangih. Tapi buat urang itu tak boleh urang manangih. Kan ibu urang manangih sini. Cuma Untuak si Encuy tu sikan, baik. Si Encuy cik sikan, cik. Ibu pansek monai gitu urang ni, Bang, ah. Itu, ah. Kok ka jorong, Bang? Pansek monai, Bang. Bajorong! Bajorong, bajorong! Bajorong! Ah, kau ke, Dek? Iyo. Kau, Dek. Alah, sakik ka kaki. Itulah elok ka jalan ni, Dek, mancari kuini, Dek. Ado nan tanyo, Cik. Apo? Eh, kok awak pernah raso, Dek, den? Kok ado nan tanyo, apo nan tanyo tadi, Kak? Tanyo apo? Oh, iyo, anu, nanyo. Eh, duduaklah, duduak, duduak. Ayo, duduak lu. Eh, dah. Tiga, enak tu. Eh, duduak, duduak, duduak lu. Eh, apo nan ka kecek tadi, yo? Ado nan kecek, Dek. Apo lupo den tadi, kuah, kuah, Dek. Tambah adi kau. Liek alis samo dia, samo dia. Iko alis terbaru, Pak Jorong. Pak samo lah, samo dia je lah, diam dia. Eh, Pak Jorong. Jadi kok alis terbaru dek Pak Jorong model ko gini. Tiyo runciangnyo model ladiang Pak Jorong, alis tu harus runciang Pak Jorong. Rancak dek Pak Jorong. Apo nan kau kecek, ah? Iyo, nak. Kuah. Ih, kuah. Aduh, kena tanyo, Cek. Ha. Aduh, apo mah? Oh, batang aia yang di Surau Godang deh, ah. Di Godang? Godang. Iyo, iyo, iyo. Godang, Godang, Surau Godang. Apo dah? Ih, urang Godang ikan sinan apo, Jorong? Iyo, urang Godang ikan ado nila, ado apo. Iyo, ado ikan sirah kan, apo ado urang Godang di sinan deh. Ha, tu? Ah, tu, di situ tu, kok mancing lamak juo sinan, Pak Jorong, ah. Kok mancing? Iyo lamak situ nah. Ha, tapi alun bisa ini lai. Apo ndak bisa lah, tadi ado urang mancing sinan. Siapo? Eh, itulah, emang lai buliah mancing sinan? Ndak buliah, tapi larangan. Siapo mancing? Larangan tu bak apo kini? Larangan tu bak apo kini? Larangan tu, kalau itu tu diuntuakan untuak apo nah? Untuak surau kayu gadang. Berarti ndak buliah mancing sinan, ndak buliah dah. Kalau mancing tu kanai apo, dando 10 sak. 10 sak semen? Iyo, 10 sak semen. Iyo, den nampak urang manganyia di sinan tadi dek Pak Jorong. Itu nan kena kecek, ndak tahu den deh, padusi. Ha. Surang ah, surang nampak dek den tadinyo. Surang? Iyo, eh, surang baduo, eh. Raso den antah surang antah baduo tadi. Mungkin baduo antah itulah, surang jo baduo. Iyo, kok den kecek ka Pak Jorong, den kecek ka den. Ka inyo kecekan, kecekan ka inyo, ndak buliah mancing situ tu, yo. Iyo, den ndak tahu doh. Den sabananyo lai tahu itu lubuak larangan mah, tapi maleh lo den mangambil alih jabatan Pak Jorong. Oh, gitu. Tu nah, ah. Den kecek se ka Pak Jorong kan tu. Ya, sobok Pak Jorong. Cukia-cukia lah. Ado ambiak uduak dah. Ambiak uduak. Iyo. Ambiak kuini kan ambiak uduak lah. Eh, iyo. Ah, iyo tu cek den. Gagah pun parfum ni, ah. Bunyi itiak bana. Eh, baa apo? Itu itiak lah. Alah, iyo itiak sen, gitu. Ado nak itiak lah, kan kecil ado nak bunyi itiak lah, mandi den tadi 10 kali den mandi dek Pak Jorong. Eh, kau. Ah, tu nak Pak Jorong. Kau tak jadi saya tu nah. Deh, itulah, masa lalu tu dah salah lah. Eh, jan ulang lah. Iyo lah, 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 je lah. Kau ulang juo lah, jangan ke. Ha. Ah, tu apo urang deh? Ha. Oh, siapo deh? Yang siapo ni, ah? Tahu den, den pokok cewek baduo urang gitu, ah. Ndak tahu den tu sia deh. Tapi nyo manganyia di sinan, kalau memang ndak buliah, nyo kecek lah dando 10 sak semen. Kan baguno juo 10 sak semen tu untuak nagori awak dek Pak Jorong. Ah, iyo, iyo, iyo. Aku nak supayo tahu, apo lah, turuik, apo lah, apo lah, apo lah, apo lah, jalan. Kau kuini apo, ah? Iyo, jan tingga salah kuini, kuini cempong, ah. Yo, iyolah. Eh, lah bakal. Apo? Eh, basah. Eh, baju. Bakal lah. Tu apo pulang abih ko? Dah kira dah. Dah, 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 dorang, dorang, dah, dah, dorang, dah. Apo tadi dah? Ka obek, dah pulang siko dah. Macam ni, eh. Kau tangguak sajo tiku ikan ni lah, apo? Ah, iko suduik, iko suduik, dia cari dah. Ah, udah lah, untuk tangkap pasti. Dah, elok, elok, elok. Ya, kok boxer dengan kayak boxer. Daster dia nah. Bisa kan, ah? Ada, Pak. Dalam lah. Takut. Dah, pakai piawan, ah. Dah dapek lah. Eh, anjing godang lah nah. Kau tu sampai ka bawah, ka dasar. Oh. Kau ni ka dasar. Kau tu ni. Nah. Ya dah. Sampai ka dapek tu sudi-sudinya. Ni borek lah. Yang lain dapek deh gua. Cuba lihat lah gua. Tak gua aja. Wah, apa noh? Eh, lu. Eh, ini dah batu. Apo di mano ni batu ni? Dia sakoncang, kau takoncang. Kecil lah. Kecil lah satu berarti kan. Ah. Ibu ada lah. Angek mah. Iyo, koncang. Di nyeboknyo boxer dia kalau. Daster, eh. Dia pakai boxer dalam. Boxer panjul. Iyo. Eh. Boxer bola, eh. Sakik-sakik nombai dulu. Sini, sini dalamnya. Bau. Aduh, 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 aduh. Kamu di padi jo, tunggu dulu batu, wah. Hei, kenapa kalian, ya? Apa dah? Pura-pura mandi, pura-pura mandi. Mandi, mandi. Hai, bacigin-cigin je. Apa mandi pada itu dah? Hai, mandi. Mandi. Nyibuk, nyibuk. Hei, hei. Alah, kau mancing, kau mangaji mancari lah. Mancari badan je kau, kau. Eh, keluar, keluar, keluar. Keluar lu, keluar, keluar, keluar. Iyo. Iko juo lah mampian badan kau di tangan iyo. Kau cari larangan kau. Wah, wah, bukti kau, ah. Ah, tangkok gue, wah. Oh, dibawa ke kantor di nagari mo kah? Iko nyo tadi apa? Apa kita? Kami mandi. Mandi lah tu, apa mancing? Tadi kami ka, apo, cari bada di, apo, di jurang. Dan aku mancing di situ. Lah, mancing lah itu. Itu buat larangan tu, ah. Lah, kami mandi singgah, kami tadi mancing singgah kami siko. Mandi sae kami siko. Mandi sae. Apo? Ah, dak usah, dak usah, dak. Pakai katai tu. Kan ado nampak ikan. Oh, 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 oh. Bukti ado, bukti ado. Bukti ado. Capek, katai. Nah. Masa sen di kantua ni, capek. Ado, ado sae. Rasak karajo. Mano tu urang nan manangkok kami ciek tadi lah? Hah? Ayo, mano, eh? Ketua pemuda di mano? Alah, alah, tu den sayo manyosen apo lah. Ketua pemuda pecat memang. Ado-ado sajo perangai. Rancak ibuak larangan. Duduaklah. Duduak, eh. Duduak, duduak. Eh, di ma dicari piti? Eh, sipat lah ado. Jul. Oi, mano siang? Dek cari kayu urang ah, suruah cari kayu dek bini den tadi. Tadi den cari ang ni ah. Nah, cari dah. Ado lah, panik, panik, tapi curhat kang. Eh, curhat jo leh, Pi. Eh. Apo jo leh? Ado jo dana mah. Ado dana leh deh. Tu padi tu ah. Hari ujan ka ujan lah. Lah apo, lah tumbuah, lah tumbuah padi. Caca nak ancak ni, jang pun padi jo. Alah, kunci tingga pulang. Lagi apo ni, ah? Soto lagi ni, Pak Jorong. Alah, yo kantuak. Dek siapo macik kunci tu, kan? Siapo? Si Eti Bonda. Si Eti? Jadi nyo. Tu pulang sajo kami lai, Pak Jorong. Eh, pulang, pulang, apo lah? Eh, saseng dulu. Suruah urang epek, Pak. Nak kira. Eh, jan, eh. Bialah kami jo. Pulang lah, dosa. Siko sajo duduak, siko sajo duduak. Capek, capek, capek. Lalu kami jo urang lalu. Ndak, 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 capek, capek. Kalian lari, kalian. Ih, nampak lah kami di urang. Duduak, duduak, duduak siko. Gede, gede, gede. Siko. Jadi, kami batanyo ka Pak Jorong, siapo nan mangecek kami ka, mancing-mancing ka Lubuak Larangan dah? Ado lah tadi urang ngecek, yo dak, Gede? Gede ngecek den dak? Ah, kok pado pulo den mangecek Pak Jorong? Pak Jorong je lah sasa manuduah je. Lah jaleh urang ni mandi-mandi bakecek ninyo. Kau nan mangecek, ah. Indak ado den mangecek. Yo, bona lah kau nan mangecek, ah. Ado den mangecek. Kau ngecek Pak Jorong. Iyo, ngecek Pak Jorong, kau nan mangecek, ah. Ndak ado den. Iyo, iyo kan. Inyo tadi ngecek kan? Au, iyo sabona. Indak ado. Alah, nah. Den telepon laki kalian dulu. Nak dapek dipedomani kau ko. Ah, jan mangecek, jan mangecek. Ah, den telepon laki kalian dulu. Jan, eh. Apo kau ditelepon-telepon laki kami dah? Jadi jan, den telepon. Apo lah tibo lah maso panen tu, Pak. Siapo nan nelpon? Aduh, say. Pak Jorong ah. Jorong mano? Jorong ah. Assalamualaikum, Pak. Tongan lah, halo, halo. Tongan lah, Deng, eh. Halo. Iyo, Pak. Iyo, ado apo, Pak? Ngapo bini, Pak? Bini, cilok bini, eh. Pantas, iyo, bana tu, Pak. Lai serius, Pak, ka? Eh, mande. Ado-ado sae karajo. Cilok bini. Ah, iyolah, Pak. Makasih, Pak. Panjul iyolah. Eh, iyolah. Satu den, cuy. Eh, mande. Apo lah karajo. Iyolah, iyolah, Pak. Makasih, Pak. Ayolah, den tunggu siko capek ah. Lah, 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 lah. Itu nangis dah bini kalian ah. Lah. Capek. Ah, sae kalian. Den apo laki kalian? Ah. Alah, den telepon laki kalian ah. Dia sontak datang siko. Aduh, aduh, sae. Aja le Lubuak Larangan pancang juo. Eh, manga lah kalian ko? Hah? Duduak siko, duduak siko. Eh, sini, sini, sini. Manga? Ka balakang lah, Ustaz. Alah, tadi tu lah mangapo yo, Pak? Mangapo yo, Pak? Iko ah, ko si Gadih. Iyo dak, Ding? Anu den, Pak Jorong dak den, den. Tapi iyo tadi. Dak den, den. Inyo ngecek tadi kan. Keceknyo ado urang mamanciang aja. Kan den pai caliak tu baduo jo inyo tadi. Tu. Eh, tolong lah dangan, ah, Pak. Nah, tu lah pai baduo kami tu. Kiro iko ah, bini kalian ko manciang ko. Mano manciang? Mandi ka sinan dong. Kami manciang ka lurah tu pai mandi ka tangah aia leh. Sudah tu duo sudah urang mamanciang. Ado nampak ikan tadi Pak Jorong ndak ado kan? Iyo, kalian ndak ado dapek ikan doh, tapi kalian kan mamanciang ndak? Mandi, mandi. Itulah. Itu salah iyo, iyo, baapo lah. Iyo, manciang lah tu. Mamanciang tadi. Ngapo kok manciang ka tangah aia dah? Iyo, di situ lah mamanciang masuak ka tangah aia dah. Samba dak ado dah. Ah, mode apo namo, Pak? Baliho, baliho. Lai nampak kami tadi. Tu. Manciang ya. Jangan malanggar larangan. Iyo. Kami batigo tadi nah, den, si Gadih. Ketua pemuda. Ketua pemuda di mano, yo? Ilang lah, ilang. Ah, tu, batigo kami den, nah. Nah. Ai, iyo. Itu apo solusi dia, Pak? Nah, kalau dalam RKUHP, nah, RKUHP, RKUHP. Hah? RKUHP. Den nan tanyo ka den, beko nan tanyo. Nah, lah, Pak. RKUHP nyo, 10 sak semen tando. Nah. Kalau baduo bini kalian, berarti bara? 20 sak semen lah. Sayo ado piti ni. Sasak semen barapo, Pak? Tak bara, sasak semen, Pak. Sasak semen kini 75, 75, 65 mungkin. 65. Iyo. 65 sa. 65 kali 20. Ikan sajo dak dapek dah mintak, dah dondo, Pak. Apo, Pak Jorong? Habis utang. Buktinyo kan ado kalian makai joran mancang tu nak. Ah, ado tu. Joran kami tadi ka mano nyo? Gantilah joran kami dah. Iyo. Kurangi. 20 sak semen ni kurangi joran kami barapo? 300.000. Iyo. Joran tapi ketua pemuda tu. Ndak ado dah, kami harus mintak ganti lah joran kami dah. Mako ka Pak Jorong tu, eh? Ndak, tu joran siapo nak pakai? Ndak. Ah, salah lo joran kami. Berarti ang lah. Lah. Kok awak lah? Iyo, ado ngecek ka nan. Berarti ang lah. Lah. Berarti tambah lah modal. Bayia se lah. Ada, ada lah. Indak den ngaduan, den apo lah. Ndak ada itu dah. Sahabat den kadang-kadang gaduan lah. Barapo sak, barapo, barapo tu, Bang? Barapo, barapo kah? Banyak dah nah. 20 sak semen lah. Iyo, 20 sak semen. Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. 300. 1.200.000, 1.300.000 lah. Nah, capek. Ndak ado pitih kalian? Kok sayo jam lagi, ndak ado. Barapo harga jam Uda lah? Ko apo lah kata alok iko, ah? Ko HP Cino lah. Ah, replika lah. Iyo, HP Cino, HP, Pak. Ndak lah, jaminan tambah. Ndak muah lah. Alun lah, alun lah. Baju den, Pak, ah. Ado lah. Nampak lah. Eh, jangan lu gade-gade. Iyo, ado, ado sajo karajo. Iyo. Macam di kalarangan. Oh, juga. Baik, sarawa ndak? Eh, sarawa ndak ado, Pak. Beko lah dari rumah, Pak. Sarawa kan. Oh, sarawa kan, pakai boxer, ah. Iko apo lah, Pak? Untuak apo sarawa, Pak? 5.000 ciek je, Pak. Sarawa dia. Hah? Untuak apo, Pak? Jangan disuruh lah. Ndak tantu dah, ndak capek. Buka sajo, iyo, buka sajo lah, dah. Pado apo, ah, iko. Ilar. Iko sakik, iko 5.000. Eh, kau, iko mah gaduah, mah. Deh, deh, apo lah kadu-kaduan. Lah, iko ko berarti kalian alun lunas, lah? Kalian alun lunas. Kalian alun lunas, tapi iko ko den sita lo lah. Ko jaminan. Kalau, Pak, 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 kalau lah lunas tu bisa baliak, kan? Eh, ko jaminan, jaminan. Kok Pak, kok sibuk lah, ndak, Pak, mangadu. Tu Pak Jorong mangapo ni? Kenapa? Iyo. Diam lah. Lah, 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 lah. Lah, pulang lah. Jaminan lah. Eh, lah, pulang lah. Ya, rancak lah, kaya. Capek. Iyo, jadi, jadi. Rancak lah, kaya. Tu jaminan lah, Bang. Ha, lai ado kamu buah limau? Eh, limau. Jeruk. Ha, lai ado buah jeruk? Yalah.